Ó Malaysia, Malaysia kela faikké né ki hoóidde, maa bóinaindóre buzáito sailé buzái kiyá nofarér en homódde. Onoráttu eéngorí eçé hámor agó foredde en hoóidde. There is no use arguing about them. There is no use arguing about them. Ítarallá matiyóre ar honó fáida nái. Ítarallá matiyóre ar honó fáida nái. Because they aren't here ours. We are every day always tell them about our mothers, our sisters, not go there, not go there. You haven't go there because we are Rohingya refugee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile hotágin fottí din hoó zar, Malaysia illa oinno ekkán decór mazé nozaiyó onorá. Ó Allah, mor baf báiyaindóre buzáileyo nobuzé, mor maa bóinaindóre buzáileyo nobuzé. Hás gorí onoráre Allaye kiloi banaiyé yían de hoói nofarír, añáráre banaiyé de ín loi hoói de nofarír. Hár thaimor mazé onorálla bóliyóre dua gorír, onorá sóiyi sálamote tákibollá bóli. Toi feth fore fán dekíle feth fore fáno lage, hás gorí Malaysia. Aziya éilla Mok solasol goríyoré uidda matá, fúidda matá, kiyór mani ki hoitám, hoilla hoitám. Ó maa bóinain ókkol, onoráre eéngorí buzáile, one mani eilla ódde, uitarár gúa gilé ítar gúa dóra hádde, añár gúa gilé añár béla. Te aziya añára ek góror dhákottu, ek górottu eilla maiyafuain, báiyain ókkol, fuain ókkol, hár morotfuain zoók, cómoiccá nái. Morotfuain zaiyóre onorár báiyain zai, onorálla hamai kulaiyóre di feçáibo yían. Onoráttu éçe eéngorí mora goi kiyá forer hoóidde, yían buzái kiyá nofarír onoráre. Zedún niki añárar Rohingya baf báiyain ókkol, añárar activist asón, añárar murubbi ókkol asón, onorá zeddúr faro eddúr añárar maa bóinain ókkolóre eilla rokká goríbollá bóliyóre onorá cectha gorón. Hás gorí añárar eilla beizzitta yían táito mon nohó.